tēnei mea te mātauranga Māori ake nei, me tēnei mea te pūtaiao Pākehā ake nei, e ai ki ētahi me noho weherua ēnei, ki au nei me kī he waka hourua. He wā tōna me whai tika mātou i te ao Māori, he wā hoki tōna me whai tātou i te ao Pākehā. I roto i ngā kaupapa o tēnei ao hurihuri, me ruku hōhonu tātou ki ngā mātauranga katoa ki te kimi i te hua pai kia ora ai, kia tutuki pai ai i ngā whāinga mō te ngahere. Ko Tame Malcolm tōku ingoa, nō Te Arawa waka tēnei, he uri o Te Rāta, he uri o Te Whao, ko Ngāti Te Rāwhai tēnei. Ko tāku mahi, he mahi i roto i te ngahere, hakoke i te ngahere, ki te tiaki i te ngahere, patu i ngā kararehe kino. Ki au nei, mōku ake, ko ngā tūraru me ngā tūkino matua e haehae nei i te ngahere, ko tātou te ira tangata. Inā ka hoki atu tātou i muri tonu mai o te taenga mai o te iwi Māori ki konei, kī rawa te ngahere i ngā ririki a Tāne. Nāwai, nāwai, kua tūkino tātou i te ngahere, kua matemate ā-moa ētahi o ngā taonga, kua tua i ētahi o ngā rākau, tē taea te kite hoki i ērā ināianei. I te wā i pēpi au, i tīmata tōku pāpā me ngā pakeke ki te whakahuahua mai ētahi o ngā rākau, ngā manu, ngā mōhio me ngā mātauranga e pā ana ki ērā taonga me kī. I tīmata rā au ki te tino kai i aua mātauranga me kī. Tae tonu atu ki tēnei wā, koinei hoki au e kī he tauira tonu au o te ngahere, kei te ako tonu au i ētahi rākau, ētahi manu, me ō rātou reo motuhake, kia whakakī au i tōku kete mātauranga. Te ui mai koe te pātai, i te wā kei roto au i te ngahere, ka whai au i te ao Māori, te ao Pākehā rānei, māku e kī ngā mea e rua. Ko te ara Pākehā, kei a ia te hangarau o tēnei ao hurihuri. Ko tā te Māori, kei a ia te huarahi hei kimi i te hua pai mō te ngahere, te taiao, me tātou te ira tangata. Ko tōku whāinga matua i tēnei ao, ki te whakahoki te reo motuhake o te ngahere ki a ia anō. Ko tōna take, kia waiho au i tētahi ao pai ake mō tōku tama, mō tāku tama, me āku mokopuna me kī hoki.